Hey, it's Ms. Sinéad Ní Uallacháin, agus is mé bheag mar bhanan tí ag an slam filíochta ag Liú Lúnasa an Aoine seo. Tá siúil go mór leis, is siúil leis na bhilí agus leis na scríonóirí iontacha a chlos. Siad réaltánaí leanáin, Séamus Barrow siúil a bháin, agus Seán na Muiregáin a bheag mar Voltóirí. Agus, ná bí buartha mar a féidir le bheith láthair, mar bheag Bloc é lár an aonaigh. Is féidir le ticéad a cheannach tá gach eolas le feiscint inis díreach ar an scáláin, agus siúil agam sé bhí eiscint ann. Tá hí na sé chuún. Done.